Vinken en Van Tricht hebben een missie. Ze willen aantonen dat bier beter bij kaas past dan wijn. Om in hun opdracht te slagen, bezoeken ze kaasmakers in België en Frankrijk. Voor hun eerste aflevering bezoeken Vinken en Van Tricht het plaatsje Chavignol in de streek van de Loire. Hier combineren ze het beroemde geitenkaasje Cotin de Chavignol met Petrus Oudbruin. Hallo Gilles. Comment ça va, chérie? Et toi, Michel? Ça va, ça va, ça. Je vais vous présenter donc Bert Vinkes, sommelier du verre. Enchanté, monsieur. Enchanté. Monsieur de Brabander. Monsieur Dubois. Bonjour, monsieur. Son épouse Betty. Madame. Je veux dire que monsieur de Brabander, il fait une bière qui s'appelle Petrus. Et ça, on va le déguster. Mais il y a des fromages chez vous? Il y a des fromages de chèvre. On peut les voir? On y va. On y va? On y va. Voilà, voilà, Ben. Dat is dus de Chavignol. Crottin de Chavignol. Ben, dat is eigenlijk ongelooflijk. Crottin wil eigenlijk zeggen keutel. Mm-hmm. In de Chavignol zijn 200 inwoners en hier worden dus 16 miljoen keutels geproduceerd op jaarbasis. Gilles, je vois un assortiment des crottins là-bas. Et c'est justement, c'est la particularité du Chavignol. Oui. C'est qu'on a plein d'affinages différents. Oui. Et à chaque stade d'affinage, on aura un goût différent. Tu peux faire un petit assortiment pour nous? Allez, on y va. Ça, c'est un fromage qui est jeune, oui. Qui a environ une dizaine de jours. Oui. C'est le premier stade où on peut l'appeler Chavignol. Oui. Avant, on n'a pas le droit. Oui. Hein? Alors après, ce fromage va prendre une fine pellicule, une fine fleur bleutée au départ sur le fromage. Il est en train de s'affiner. On dit qu'il est bleuté, simplement. Mmh. Hein? Voilà, là, on a un fromage qui commence à être bien bleu, mmh. Hein, donc il est plus affiné. Là, si on le laisse sécher un petit peu, on va avoir un chavignol qui va toujours être bleu, bien sûr, mais qui va être plus ferme. Uiteindelijk, Ben, zitten we hier met twee heel plezierige affinages. Want crottin kun je heel droog affineren. Maar dat zijn twee affinages die toch een affinage van rond de 4 maanden. Maar die eigenlijk niet als sec zijn geaffineerd. Dat wil zeggen dat ze niet te veel geventileerd zijn. Maar bijvoorbeeld dus gerijpt in een pot. Dus waar toch een deel van het vocht in blijft. En dat je dat eigenlijk heel, heel mooie, crèmige crottins krijgt. Maar met heel veel karakter. Ik denk dat dat een zeer goede selectie kan zijn bij ons Petrus bier. Je donne le plateau? Merci beaucoup. Et moi, je vais chercher une bonne bouteille de Sancerre pour aller avec. On a la chance d'avoir deux appellations d'origine. Ouais. Le Sancerre, blanc, rouge, rosé, mais le blanc se marie extrêmement bien avec le Chavignol, mmh. Avec le chèvre. En effet, c'est pas mal, la combinaison. Mais vous n'avez pas d'alternative. Hein. En Belgique, nous en avons. C'est le Petrus Oudbruin, vieille brune, qui est un mélange à la fin d'une bière jeune brune et une bière qui a mûri sur chêne environ 20 mois. Mais est-ce que vous êtes amateur de bière? Alors, pour être honnête, pas réellement. Hein. Non. J'aime pas la bière du tout. Non, non. Et je l'ai jamais mariée avec le fromage, en plus. En plus. Alors, pour nos amis belges, on va quand même faire l'essai. Une bière, vous allez voir, la couleur, elle est brune. Merci beaucoup. Est-ce que ça se déguste comme du vin? Mais oui, exactement. En plus, c'est une bière assez vineuse. Hein. Dat klopt ook, hein, Michel. Voor mij is dat feest, Ben. Het is gewoon feest. Ik ben zeer tevreden met deze combinatie. Ik vind dat schitterend. We hebben een beetje houttoetsen van de eikenvaten. En alles samen combineert zich perfect met deze Crottin de Chavignol. Ik had het echt niet verwacht, maar ik vind het formidabel. Voor de première fois que je vais boire une bière de ma vie, je suis obligé de dire que ça va très bien. C'est même étonnant. Il est rare d'associer chez nous en France une bière, un fromage. Là, chapeau. Mooi bier, bonne bière, et beau fromage. La vie peut être quand même. Agréable. Ah. Cheers. À votre santé. Et merci beaucoup. Cheers. À la prochaine. Volgende week zijn Vinken en Van Tricht aan de Noord-Franse kust. Ze proeven er fleur tot recel met afligem triple.